Masiku 5 apitawo Boni Kalindo adatulutsa audio kunena kuti iwowo asiya kaye kulankhulalankhula pa nkhani za ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu Malawi pofuna kulemekeza mizimu ya abale athu makamaka Dr. Salus Claus Chilima amene anatisiya pa ngozi ya ndege ku Chikangawa. Ndi zimene zitachitika Boni Kalindo adawuza mtundu wa Malawi kuti iwo akufuna kuti alire komanso afuna kupereka ulemu kwa mizimu imeneyi, ndipo zonse zikatha maliro watikayika iwo ndithu adzabweranso ndikupitiriza kulankhula mmene amalankhulira nthawi zonse. Ndi lero Boni Kalindo abweranso kufuna kulankhula ndi mtundu wa Malawi. Iwo ndithu ayamba ndi kuwauza mtundu wa Malawi kuti pena pake maliro a Chilima atiwonetsa ngati dziko kuti ndife anthu operewera komanso sitingakhale serious ngati dziko, ngati tilibe zipangizo zomakhala kuti tikhoza kufufuzira anthu akasowa kapena kuti anthuwo akachita ngozi. Boni Kalindo akufunanso kuwachenjeza UTM kuwapempha kuti nthawi yakwana tsopano kuti iwowa abwerere kumene adachoka. Nditi ikhale limodzi kuti timve kuti Boni Kalindo akuti bwanji modo yawo lero pa Nyasa Voice Box lero pa 18 June 2024. This is the DC. President wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi lero pa 18 June 2024 from Njeza Village, TM Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Anthu ambiri akhala akulemba mameseji kumakambirana masamba osiyanasiyana nkumanena kuti DC watawa wasiya kung'alula kuchokera pa 10 Juni wapasidwa chibanzi ndipo sadzalankhulanso. Kwa amene amaziwa maliro komanso inu amene mwakulira kumuzi mwavinidwapo mwaziwa mwambo wa makolo, nthawi imene timalira kapena tikulira Saulos Chilima sinali nthawi yomapangaza chibwana, ndi nthawi imene tinayenera kuti tibwere tonse pamodzi ngati ziko kulira Chilima komanso anthu ena 8 chifukwa imene ija inali tragedy imene sinachitikeponso muno muziko. Choncho ine ngati munthu amene ndakulira kumuzi komanso munthu wokuti ndinapitako ku sukulu, ndinaona kuti sichoyenerera kuti ndizikangobwebwetuka pamene ziko likulira pamene tili pa ngozi yayikulu. Pa ichi ndinachiona kuti ndikhale chete tilire maliro amzathu ameneyi m'bale wathu munthu wamasomphenya ndipo sadzapezekanso kuno ku Malawi, komanso kuti tikalire ndi abale athu ena onse amene anataya okondedwa awo paja pa 10 Juni kuja ku Chikangawa, pamene taonanso pano ngati ziko kuti ngati kuli ziko lopepera pa ziko lonse lapansi ndiye ndi ziko la Malawi. Imfa imene ija yatiphunzitsa komanso kutionesa kuti ku Malawi kuno kuli atsogoleri opepera amene chimene amaziwa ndi kungobabasi koma zokuti agule zida za ziko pa za nthawi ya ngozi ndi 0 pa 10. Ndi nthawi imene tadziwa ife kuti ku Malawi kunoko kulibeko mahelikopita, ku Malawi kunoko kulibeko zida zokuti mukhoza kukamuyang'anira munthu olo pakati pa usiku. Ndipo ndi pamene tadziwa ife kunena kuti ngati ku Malawi kuno kuli matochi owunikira kapena kumufufuza munthu ndiye ndi matochi amafoni. Ndi pamene tadziwa ife kunena kuti kuno ku Malawi kuno olo kutati kwayamba nkhondo ndiye kuti boma la Malawiro kuzera kuwame aziyapempha adani awo kunena kuti chonde zingatheke kuti mwina tisiye kumenyana panopa popeza ino ndi 6 koloko ya madzulo timenyane somawa mamawa. Ndi pamene tadziwa ifetu ndipo tithokoze maiko ngakhale a America ndi ku Israeli sanabwere, koma tithokoze a Zambia, South Africa komanso ziko lija limatchedwa kuti la Tanzania potibwereka mahelikopita monga mmene anapangira ndi Cyclone Freddy muja. Kunoko muzitikhululukira chimene chili pa nambala 1 ndi kuba atsogoleri athu ngati Abba
aba mochuluka nyengo imene iyi. Ndipo inu maiko akunja mutimvesese kunena kuti ngakhale kunoko ku Malawi chitukuko china chilichonse palibe. Mwina chitukuko chikanabwera ndi uyu wapitayi, koma sokairo ndi pamene taziwa ife kunena kuti life has got no meaning. Chifukwa life ikanakhala ndi meaning tikanaonera pa malemu Saulos Chilima, chifukwa was energetic, a focused leader amene anali ndi vision. Koma izi zasalazi ndi manyaka, izi zasalazi ndi anthu akuti kwa ineyo ndilibe so hope ina iliyonse, chifukwa chimene chachuluka kwa iwowa ndi kuba. Ndipo nde anthu amenewa akuba. Ndipo timadabwa kuti mukamaba ndalamazi, kodi ndalamazi mukamaziba monga mmene mukuberamu mukazidyera kuti? Anthu opanda chisoni, malo mokuti mwina tizilira maliro mwatipasaso double, kutipangaso double, kumatilirisa kawiri. Ndithu kupanda chisoni ndikukagwesaso kwacha ndi 32.7% ukukuti kulira maliro. Iyi ni nthawi imene taona ife kuti Malawi muno usogoleri mulibemo, chifukwa usogoleri ukanakhalapo ndi kuti akanasamalira nyengo imeneyi kupanga zinthu mosamalisa. Iyi ni nthawi imene taona ife anthu akazizi omanama ngati ali ndi chisoni, kumakhala ngati akulira koma atangogwira kumaso. Ndi pamene taona ife afiti amene akunamizira kulira koma chilungamo akuchiziwa iwowo. Iyi ndi nthawi imene abale ake achilima aziwa abale awo enieni. Iyi ni nthawi imene ku UTM aziwana okhaokha kunena kuti kodi amatamba ndi uyu weti. Ndi nthawi imene taona zinthu zambiri ndipo taphunzira zinthu zambiri pa imfa imeneyi ya Saulos Chilima komanso ndi anthu ena 8. Utenga wanga kwa iwe wa MCP ndi msogoleri wako Chakwera. You've got a tall order. You've got a tall order kuti mukawachite konvisi ya Malawi. Ndipo izizi ngati simusamala inu wa MCP ndiye kuti utenga umene umuumvesesese bwino. Chimo limene limulimvesesese bwino. Ufiti umene ukuvutani pakana kukafika 2025. Ndipo soka kwa iye amene ati atenge nawo gawo pofuna ndalama, pofuna kuti ati aonese ati kuti ati timuyike Malawi pamozi, Malawi First. Ngati mukufuna kutengera zina lathu la ifeyo la Malawi First, kuti asogoleri ngati aku DPP, asogoleri ngati aku UDF, asogoleri ngati aku Afodi, zimene ndi zipani za salamo munomo za mphamvu. Mungati simusamala mufera zaini, muipisa mbiri, chifukwa pano pamene pafika pano nkhani yayikulu ndiyosankha Vice President. Ndipo ine ngati munthu woopsa kwambiri ndafufuza kale kuti amene wawa akufunafuna government of national unity kuchokera kuzipani zosiyana chifukwa akuziwa kuti mbiri yawo ya ipiratu, mbiri yawo ya nyasa. Palibe olo mwana wang'ono angalole kuti azikadya nawo sima olo limodzi. Anthu amene wawa akuyenera kuti achite prove kwa Malawi popanga kafukufuku amene ati akhale so credible, Malawi aziwe chilungamo. Koma as it is standing now, inu nokha mwazionera Malawi kuchokera siku limene ija kuzafika lero, anthu kumangoziluma maliraka. Anthu kumangoti ichi anena. Ndi nthawi imene Malawi mwaphunzira inu zambiri. Ndi nthawi imene mwaona inu kuti Malawi mwadziwa inu kunena kuti ngakhale anthu enawa amaaba koma ndithu masuti yawo amavala jekete ya mwana yolephera kukwanamo, trouser yomangira tai. Kumafusa kuti kodi a minister awawa zovala mashopu mulibe. Ni pamene munthu umaziwa iwe kuti oh yes ufiti ndi uliko, chifukwa ndalama mwakhala mukubazija koma mukulephera kugula olosuti. Nikumagagula masuti apa kaunjika zimakhala zodabwisa kwambiri.
choncho ndikufuna ndipereke warning kwa iwe wa UDF, kwa iwe wa Ford, kwa iwe wa DPP. Anthu awa apanika chiseko cha apana koma musafere zaeni. Nthawi ya salayi mupirire chifukwa kunjaku kwa chakale. Awawa 2025 kwawo kwatha chifukwa zachitikazi ndi tolo oda. Anthu azafuna amalawi aziwe zenizeni, ndipo amalawiwo kuti aziwe zenizeni pali ntchito yayikulu. Choncho akufunafuna vice president kuchokera ku zipani zina. Komanso iwe wa UTM ndikufuna ndikuchenjeze kunena kuti mwana wa nzeru amati makolo acha akamwalira kumene anakwatiwako amachokako ndikubwerera kwawo. Iweyo ngati simukambirana zobwerera ana inu kubwerera kumene munachokera muziphedwa choncho ngati ana, ngati simusamalira. Koma mwana wa nzeru amayenera kuti aganize mozama. Choncho inunso a UTM muzifuse kunena kuti kodi mgwirizano umenewu ulipo? Chifukwa ngati mgwirizano umenewu ulipo ndiye kuti anayenera kuti baireroli ataulula kunena kuti popeza paja mgwirizano ndo wa 5 years ifeyo tatulusa chikalata chonena kuti mutenge inu a UTM. Koma mukaonesesa mkatimo mmene alili afiti amenewa muziwe kuti sanga kupaseni mgwirizano umene uja ndiye kuti unali pakati pa ucheni MCP yo ndi Saulo Sichilima. Ena anu mulibe ntchito. Komanso musamalire kwambiri kuti kodi akamakupasani maudindo akukupasani maudindo ndi mtima onse kapena mtima wachinyenga aphunzisi. Chifukwa palipena kumakupakani shuga m'milomo kuti anthu aziona ngati inuyo mukudya nawo shugayo, koma musakudya shuga, akudya shuga ali ena. Kuti inu mungoperekeza amfumu kolezera. Ndofunika kuti inu a UTM muikonze nyumba yanu mukhale anthu ochenjera. Ndipo monga amene ndakuwuzirani mukuyenera kuti muchoke kukasiya muzibwerera kuthyolo kumene kunachoka makolo anu. Chifukwa ngati simusamala muzitha mmodzi. Awa ndi malangizo anga chabe okulangizani aulere. Chifukwa pamene pafika zikoli akanakhala kuti President Chakwera amaganiza akanalengeza kuti wachita resign ndikuyitanisaso zisankho mwa msanga. Moreover teremu yanu inatha kale, mandate yanu inatha. Panopa muli munyengo yobera imene munangobera kuti mufuna mukhale teremu ina. Mukanakhala ena anzeru ku MCP ko mukanamuza president anu achite resign. Chifukwa panopa ulo government of national unity singatheke. Amene angalole kukalowa mmene momwe ndi afiti okhaokha kapena iye akufuna kuti angodya ndalama akubereni ndalama. Koma eni amalawi eni leader weni sangalolere pakali panopa kukazichita associate ndinu. Anthu akuopa. Ndipo alese amene akazichita associate ndinu amalawi ambiri amuyang'ana ndi diso lalikulu kwambiri lomuzuma ndipo angoyaluka chabe. Mukakhala anzeru takambiranani mupange resign nonse, boma liso lipite msanga kuchisankho, anthu apite kuzisankho. Chifukwa apa ndiye mwapezedwa mukutamba pa 69 mamawa. Bon Kalindo. The DC mwana upya kwambiri amene anakonzeredwa chiwembu ndi area 30 komanso State House kuti amumange munyengo imeneyi yolirira chilima. Koma mwauponda kwambiri chifukwa uthenga unabwera mwa msanga ndipo chino chinaziwa. The DC zambiri zilipo ndipo tipondana ndipo tigubudusana mmatope.